¿Influye el tipo de cargador usando diferentes marcas al mismo tiempo, la calidad de tiro, estabilidad y alimentación? Por supuesto que sí. Mira, cada cargador es distinto. A la hora de encajar, encajan distintos. Si encajan distintos, la alimentación, la boquilla donde tú metes las bolas, están a distintas distancias. Si están a distintas distancias, le afectan cuando encajan dentro de la cámara del hop, la desplazan hacia un lado o hacia otro. La cámara del hop sí influye directamente sobre el arma. Tú metes un cargador y metes otro, cambian hasta los FPS. Yo conozco a personas que han hecho trampa cambiando el cargador. Cambiaban la distancia del nule a la goma del hop A, fugaba. Entonces, claro, cuando ellos ven al tío con el chaleco que se va para ellos con el crono, cambian su cargador, siguen jugando con el cargador con el que han pasado crono antes, manteniendo el peso de bola, le ganan la réplica 30 FPS.